Сывлӑх сунатӑп. Эфирта тӗплӗ калаҫу, студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи хӑна Чӑваш Республикин ҫутҫанталӑк министерствин пай пуҫлӑхӗ Анна Евграфова. Сывлӑх сунатӑп, Анна. Сывлӑх сунатӑп. Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ телекуракансем. Анна ҫу уйӑхӗнче ҫанталӑк шӑрӑх тӑрнӑран, вӑрмансенче пушар тухас хӑрушлӑх пысӑк пулнӑран Чӑваш Енре пушар енӗпе ятарлӑ режим ӗҫлеме пуҫларӗ. Ҫак пушартан сыхламалли режим вӑл хӑҫанччен ӗҫлӗ тата ҫак вӑхӑтра мӗн тума юрамасть-ха ҫынсен? Ҫак ятарлӑ режим ҫу уйӑхӗн 24-мӗшӗнчен пуҫласа ӗҫлӗ. Ҫак режима Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн постановленийӗпе килӗшӳллӗн кӗртнӗ. Тепӗр постановление кӑлариччен ҫак режим, режим вӑрмансенче ӗҫлӗ. Мӗншӗн кӗртрӗмӗр-ха ҫак режима? Енчен те типӗ ҫанталӑк тӑнӑран вӑрмансенче пушар сиксе тухрӗ пулсассӑн, ӑна оперативлӑ сӳнтерес тесе Чӑваш Республикин территорийӗнче ҫак режим ӗҫлет. Пушартан сыхламалли режим ӗҫленӗ вӑхӑтра пушар хӑрушсӑрлӑхне татах та пысӑкрах тимлӗх уйӑратпӑр. Тӗслӗхрен, енчен те пушар хӑрушлӑхӗ тӑваттӑ-пиллӗкмӗш класа ҫитрӗ пулсассӑн, ҫынсен вӑрмана пачах та кӗме юрамасть. Ҫуллахи вӑхӑтра вӑрманта кӑвайт чӗртме, ҫӳп-ҫап ҫунтарма е тип курӑк ҫунтарма юрамасть, мӗншӗн тесессӗн ҫак ӗҫсене тусассӑн пушар тухас хӑрушлӑх пысӑкланать. Вӑрмансене Чӑваш Республикин ҫутҫанталӑк ресурсӗсен тата экологи министерствин ӗҫченӗсем, вӑрман хуҫалӑх центрӗн ӗҫченӗсем тата лесничествӑра ӗҫлекен ҫынсем пӑхса тӑрӗҫ. Ҫак режим ӗҫленӗ вӑхӑтра канма каяс текенсен е шашлык пӗҫерес текенсем ӑҫта кайма пулать-ши тата ҫак вырӑнсем вӗсем ӑҫта вырнаҫнӑ? Пушар хӑрушлӑхӗ пӗрремӗш, виҫҫӗмӗш класра тӑрсассӑн ҫынсен, паллах, вӑрмана кайма юрать. Енчен те эсир вӑрмана кайса канас тесессӗн Шупашкар халӑх ҫыннисене эпир Астраханка кӳлӗ хӗррине кайма чӗнме пултаратпӑр. Ҫак Астраханка кӳлӗ хӗрринче вырнаҫнӑ вӑрмансене эпир пӗлтӗр арендӑна патӑмӑр, кӑҫал унта арендатор ӗҫлет. Вӑл пушар хӑрушсӑрлӑхне те пӑхса тӑрать, унсӑр пуҫне канакансем хӑварнӑ ҫӳп-ҫапа та пуҫтарса тӑрать. Ҫӳп-ҫап тенӗрен вара мӗн калас килет ман телекуракансене? Енчен те эсир вӑрмана канма кайрӑр пулсассӑн, паллах, пӗртте йывӑр мар, хӑвӑрпа пӗрле илсе килнӗ ҫӳп-ҫапа каялла машинӑна чиксе хурса ӑна хулана е пӗр-пӗр ҫӳп-ҫап карҫынкки патне ҫитерсе унта пӑрахса хӑвармашкӑн, паллах, йывӑр мар. Тата мӗн калаҫҫӗ халӗ ваттисем? Вӑрмансене эпир хамӑр атте-аннерен парнене илмен, эпир ӑна хамӑр ачасенчен вӑхӑтлӑх илнӗ. Енчен те эпир хамӑр вӑрмансене ачасем валли таса, чипер, йӗркеллӗ хӑварас тесессӗн, паллах, пуриншӗн те питӗ хытӑ тӑрӑшмалла. Вӑрмансенче пушар хӑрушлӑхӗн правилисене пӑхӑнманнисене мӗнле явап тыттарӗҫ-ха? Административлӑ кодексӑн 8.32 статйипе килӗшӳллӗн, енчен те уйрӑм ҫын вӑрмана кайса пушар хӑрушсӑрлӑхӗн правилине йӗркине пӑсрӗ пулсассӑн, ӑна пин ҫурӑран пуҫласа 3000 тенкӗ таран штраф пама пулать. Енчен те ҫак ӗҫе предприяти е организаци турӗ пулсассӑн, унӑн штрафӗ вара 50 пинрен пуҫласа 200 пине таран ҫитет. Енчен те йӗркене уйрӑм пушар хӑрушсӑрлӑхӗн уйрӑм йӗрки вӑхӑтӗнче пӑснӑ пулсассӑн, ахаль ҫынсем валли штраф сумми 4 пинрен пуҫласа 5000 тенкӗ таран ӳсет. Предприяти-организацисемшӗн те ҫак сумма, паллах, татах та пысӑкрах пулать. Ҫавӑншӑн халӑха эпӗ пушар хӑрушсӑрлӑхӗн правилисене ан пӑсӑр тесе каласшӑн. Паянхи кун ҫулталӑк пуҫланнӑранпа эпир 832 статьяпа протоколсем ҫырман-ха. Анчах та вӑрмана кайсассӑн инспекторсем канакан ҫынсемпе 500-е яхӑн калаҫу ирттернӗ, профилактика калаҫӑвӗсем. Тата каласа кӑтартӑр-ха пирӗн куракансене, вӑрман лартас ӗҫ мӗнле пырать халь пирӗн республикӑра? Вӑрман лартас ӗҫе эпир ака уйӑхӗн варринче пуҫларӑмӑр. План тӑрӑх. Лесцентр вӑл кӑҫал пирӗн госзаданипе вӑрман лартать, ун 500 гектар ҫинче вӑрман лартмалла. Паянхи куна ҫак плана тултарнӑпа пӗрех ӗнтӗ. Вӑрман лартас ӗҫе пире обществӑлла экологи организацийӗсем, вӗрентӳ учрежденийӗсем, предприятисемпе организацисем тата ахаль ҫынсем питӗ пысӑк пулӑшу кӳреҫҫӗ. Эпир тӗрлӗрен акцисем ирттертӗмӗр кӑҫал. Тӗслӗхрен, ака уйӑхӗн 25-мӗшӗнче Ҫӗнтерӳ вӑрманӗ кайса лартрӑмӑр Атӑл леш енне. Пӗлетӗр ӗнтӗ, 2010-мӗш ҫулта Атӑл леш енчи вӑрмансем питӗ хытӑ ҫунчӗҫ. Паянхи кун ҫак ҫунӑксене тасататпӑр, тасатнӑ хыҫҫӑн ҫӗнӗ вӑрман лартсах пыратпӑр. Ҫу уйӑхӗн 16-мӗшӗнче эпир татах та Пӗтӗм Раҫҫейри вӑрман лартас кун акцие ирттертӗмӗр. Ҫак акцие йӗркелеме пире Эко-обществӑлла экологи организацийӗ тата Симӗс хула ҫавӑн йышшиех организаци питӗ пысӑк пулӑшу кӳчӗҫ. Ҫак акцие вара 100 ҫына яхӑн хутшӑнчӗҫ. Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн студенчӗсем тата ахаль акцие пирки илтсе хӑйсем тӗллӗн килнӗ ҫынсем те нумайӑн пулчӗҫ. Енчен те камӑн та пулин вӑрман лартас килет пулсассӑн, ку шӑматкун эпир Атӑл леш енне йыхравлатпӑр. Ирхине сакӑр сехетре, ҫу уйӑхӗн 23-мӗшӗнче пирӗн министерствӑран Ленинградская урамӗ 33-мӗш ҫуртран автобус кайӗ. Ыйтса пӗлмелли телефонсем 62 89 36. Вӑрман ресурсӗсемпе саккунсӑр майпа усӑ курни ҫинчен хӗрӳ лини ӗҫлеме пултарать. Ҫакӑн пирки каласа кӑтартӑр-ха тепре. Енчен те эсир вӑрманта кам та пулин ирӗксӗр вӑрман каснине куртӑр пулсассӑн, эпир сире министерствӑна шӑнкӑравласа пӗлтерме чӗнетпӗр. Ҫак шӑнкӑрава эсир 62 69 22 телефонпа тума пултаратӑр. Енчен те вӑрманта пушар тавраш сиксе тухас пулсассӑн е ӑна асӑрхасан мӗн тумалла тата ӑҫта мӗнле номерпа шӑнкӑравласа пӗлтерме пулать ун пирки? Вӑрмана канма кайсассӑн е ытти ӗҫпе кайсассӑн эсир пушар сиксе тухнине куртӑр пулсан тӑхтамасӑрах 40 24 00 телефонпа е тӳлевсӗр номерпа 8 800 194 00 телефон номерӗпе шӑнкӑравламалла. Пушар пысӑках мар пулсассӑн, эсир хӑвӑрта вӑй туятӑр пулсассӑн, симӗс ҫулҫӑллӑ турат тупса пушара сӳнтерме тӑрӑшмалла е енчен те юхан шыв юнашарах пулсассӑн шыв сапса сирпӗтсе сӳнтерме тӑрӑшмалла. Каласа хӑварас килет, паянхи куна Чӑваш Республикин вӑрманӗсенче пушар хӑрушлӑхӗн пӗрремӗш класӗ палӑртнӑ. Ҫак ӗнтӗ вӑл, паллах, пӗтӗм ҫӗрте ҫумӑр ҫуса иртнипе, ҫумӑрӗ халӗ те паянхи кун та пынипе ҫыхӑннӑ. Пирӗншӗн, вӑрманҫӑсемшӗн, ҫак ҫумӑрсем ҫуни питӗ паха. Мӗншӗн тесессӗн ҫумӑр ҫусассӑн вӑрманта пушар тухас хӑрушлӑх чаксах пырать. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Пирӗнпе паян Ҫут ҫанталӑк министерствин пай пуҫлӑхӗ Анна Евграфова пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Тепре тӗл пулччен.